comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de coton anglais. Quand, avec mes haleurs, on finit cet tapage, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marais, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus et les péninsules des marais n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête bénit mes éveils maritimes, plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle le rouleur éternel de victimes, d'inuit, sans regretter l'œil niais des falots. Plutôt ce qu'aux enfants la chair des pommes sur l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin, et dès lors je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescent, dévorant les azurs verts, où flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend, où, teignant tout à coup les bleuités, délire et rythme lent sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes et les ressacs et les courants, je sais le soir, l'aube exaltée, ainsi qu'un peuple de colombes. J'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets. Pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baisé montant aux yeux des mers avec lenteur. La circulation des sèves inouïes et l'oreille jaune et bleue des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareils aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des marées pussent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides, sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses ou pourries dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants. Glacier, soleil d'argent, flot nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns où les serpents géants dévoraient des punaises, choix des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumeux de fleurs ont percé mes dérades et d'ineffables vents vont aller par instant. Parfois, martyr lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes. Et je restais ainsi qu'une femme à genoux, presque île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds. Et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir à reculons. Or, moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les moniteurs et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, monté de brumes violettes, moi qui trouvais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte, confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait taché de lunules électriques, planches folles escortées des hippocampes noirs,
quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi qui tremblais, sans engendre à 50 lieues le rut des béhémotes et les maelstroms épais, fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes, oh que ma quille éclate, oh que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flèche noire et froide, ou vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi plein de tristesse lâche, un bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, ô lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, nager sous les yeux horribles des pontons.